सरकारान तात्पुरती परवानगी दिल्ल्या सनबर्नात कायदो आनी सुवेवस्था पेड्ड्यार जावची न्ही म्हणून खासा समिती नेमल्या, अशी म्हायती उत्तर गोंय पुलीस अधीक्षक नितीन वाल्सन हांणी दिली. ही समिती सोमारा नेमल्या. तातूंत जिल्लोधिकारी, उपजिल्लोधिकारी, गोंय प्रदूषण नियंत्रण मंडळाचो सदस्य सचीव, पुलीस अधीक्षक हांचो आस्पाव आसा. सनबर्नात घुंवळे वखदांचो वेव्हार जावचो ना हाचे खातीर सगळी खबरदारी पुलीस खाती घेतले, अशें नितीन वाल्सन हांणी सांगलें. रिगार्डिंग सनबर्न, कल एक ऑर्डर आया है सेक्रेटरी एनवायरनमेंट का, जिसमें Collector, Member Secretary, Goa State Pollution Control Board, Superintendent of Police और एरिया डिप्टी कलेक्टर, चार मेंबर का, जिसमें कलेक्टर चेयरमैन है, एक कमेटी बनाया हुआ है, जिसमें दे कमेटी को तीन एजेंडा दिया हुआ है. तो committee is going through that aspects and depending upon the decision of the committee, the further decision will be taken. कब तक कमेटी को डिसीजन देने का time? The committee has been constituted yesterday, तो फॉर्मल एक कमेटी का जो मीटिंग अभी होने वाला है, उसके बाद chairman and the committee members will stick together and look into the various legal aspects and only the decision. How many days? Since the days are 28 को the event का जो है, तो the committee process will be expedite. Sir, her time drugs के बारे में सनबर्न में ये तो क्या, किस प्रकार से सेफ्टी मेजर्स रखे हैं? See, last year sunburn happened. Last year everything was very smooth. So we will have special drug detection teams. We have special crime branch, anti-narcotics or local police का special teams. If at all sunburn is happening, we will have special teams to ensure that nobody is under the influence of drugs and nobody is peddling with drugs or nobody is coming under the influence of drugs.